Ҫурхи ӗҫсене вӗҫлесен авалхи йӑла-йӗркене упраса чӑваш халӑхӗ Акатуя тухать. Халӗ ҫак уява ака-суха пӗтерсен паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑн та, хӑш-пӗр ӑсчахсемпе таврапӗлӳҫӗсем урӑхларах шутлаҫҫӗ. Авалхи чӑвашсем Акатуя ӗҫ вӗҫлесен мар, уй-хире тухас умӗн ирттернӗ-мӗн. Ҫапла майпа вӗсем аслӑ Турӑран пысӑк ӗҫ тума пил ыйтнӑ пулать. Апла-и капла-и Акатуй паян та чӑваш халӑхӗн асӗнче, чунӗнче, пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. 21-мӗш ӗмӗрӗн 21-мӗш ҫулӗнче те эпир ҫӗрпе сухапуҫ пӗрлешнине уявлатпӑр. Уй-хирти ӗҫсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн савӑнса канса илме те юрать. Республикӑри хӑш-пӗр районсенче Акатуй кӗрлеттерме ӗлкӗрчӗҫ те ӗнтӗ. Хамӑр енче кӑна мар, Чӑваш Ен тулашӗнче пурӑнакан йӑхташсем те Акатуй йӑли-йӗркине ҫирӗп тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Питӗрти чӑвашсем ҫулсерен тӗрлӗ вырӑнта ирттереҫҫӗ халӑх уявне. Кӑҫалхи Акатуй та юрӑ-ташӑпа пуян пулчӗ. Унпа кӑна ҫырлахмарӗҫ питӗрсем. Тӗрӗ куравӗ йӗркелерӗҫ, ӑсталӑх лаҫҫисем ӗҫлерӗҫ. Чӑвашсен чаплӑ ӳнерҫисен ӗҫӗсемпе те паллашма май пулчӗ Питӗрти чӑвашсемпе Акатуя килнӗ ытти халӑх ҫыннисен. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсем те яланах пысӑк йышпа анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ тӗп уявсенчен пӗрне – Акатуя. Кӑҫал унта Чӑваш Республикин пысӑк ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Пухӑннисене республика культура министрӗ Светлана Каликова саламларӗ. Мӗнле хитре тумсемпе эсир, мӗнле савӑнтаратӑр эсир хӑвӑр юрӑпа, ташшипе ҫак Ульяновски облаҫре пурӑнакан ҫынсене. Тавтапуҫ сире хӑвӑрӑн йӑла-йӗркене, хамӑрӑн йӑла-йӗркене упраса хӑварнӑшӑн. Ҫавӑн пекех Чӗмпӗр тӑрӑхӗн ертӳлӗхӗ пырса чыс турӗ чӑвашсен аслӑ уявне. Республика тулашӗнчи чӑвашсем Акатуй кӑна мар, ытти нумай ӗҫ-пуҫ та йӗркелеҫҫӗ. Тутарстанра ҫак эрнере «Юрла чӑвашла» ятпа ирттернӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Унӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ интернет уҫлӑхӗнче иртнӗ пулнӑ. 350 ытла ҫын чӑвашла юрласа ӳкерсе илсе ярса панӑ конкурса. Хусанти халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче иртнӗ гала-концертра вӗсенчен вуннӑшӗ хутшӑнма тивӗҫнӗ. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи Теччӗ хулинчи чӑваш пики Ирина Козлова. Тутарстанри Пӑва районӗнче вара сӑвӑ уявӗ иртнӗ. Ку тӑрӑхри Пӳркел ялӗнче чӑваш, вырӑс, тутар классикӗсен хайлавӗсене вулакансен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ ҫулсерен вӑй илсе пырать. Поэзи уявне пуҫараканӗ ку тӑрӑхри хастар чӑваш, паллӑ ҫыравҫӑ Анатолий Малышев. Элшел анне пулсан, Пӳркел атте, миҫе ҫынна тӗнче ҫине кӑларчӗҫ, чӗлхе те сасӑ ӑс парнелесе. Сӑмах май, Тутарстанри чӑвашсем те ҫулсерен регион шайӗнчи Акатуй йӗркелеҫҫӗ. Уяв теҫҫӗ вӗсем ӑна. Кӑҫал вӑл Аксу тӑрӑхӗнче утӑ уйӑхӗн 10-мӗшӗнче иртет. Наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те унта ҫитсе килме палӑртать. Вара сире те, хаклӑ куракансем, Тутарстанри чӑвашсен чӑн-чӑн уявӗ ҫинчен каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ вара хамӑр тӑрӑхах таврӑнар. Ҫак канмалли кунсенче нумай районта Акатуй иртет терӗмӗр. Ӑҫта, хӑҫан тата мӗнле пулассине тӗплӗнрех пӗлтерер-ха эппин. Каҫалсем, Хӗрлӗ Чутайсем, Вӑрмарсем, Шӑмӑршӑсем, Элӗксем, Трак енсем, Сӗнтӗрвӑррисем, Куславккасем, Тӑвайсем Ҫӗрпе Сухапуҫ уявне шӑматкун, Раҫҫей кунӗнче ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пухӑнма шутланӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче Акатуйпа Сабантуя 2 кун уявлаҫҫӗ, шӑматкунпа вырсарникун. Улатӑрпа Пӑрачкав районӗсенче вара Акатуя вырсарникун, ҫӗртме уйӑхӗн 13-мӗшӗнче паллӑ тӑвӗҫ. Шупашкар районӗнче уяв тепӗр эрнере ҫӗртмен 17-мӗшӗнче иртет. Республика кунне кӑҫал ҫӗмӗрлесем йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Акатуя та ҫак уявпа ҫураҫуллӑн ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче паллӑ тӑвӗҫ. Пӗтӗм чӑваш Акатуйӗ вара ҫав кунах Шупашкарти Амазони паркӗнче пулӗ. Ҫӗрпӳсем вара Ҫӗрпе Сухапуҫ уявне Тихвин ярмӑрккипе пӗрле утӑ уйӑхӗн 9-мӗшӗнче кӗрлеттереҫҫӗ.